Теракты амӕттӕгты ном ссарынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников дӕр. Уый Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, Цӕгат Кавказ ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты хицауады минӕвӕрттимӕ бабӕрӕг кодта Беслӕны уӕлмӕрд. Иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Сӕ номыл цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Александр Матовников 2004 азы цаутӕ йӕхи цӕстӕй кӕй федта, Уыцы рӕстӕг уыд сӕрмагонд ӕфсӕддон хайады уӕнг ӕмӕ архайдта, амынӕты кӕй райстой, уыдоны суӕгъд ӕмӕ фервӕзын кӕныны операцийы. Абон зын бон у, мысӕм уыцы бӕллӕхы чи фесӕфти, уыцы цалдӕр сывӕллӕтты. Ӕмӕ цал фӕндаг дӕр куы рацӕуа, уӕддӕр уыцы зӕрдӕйы рыст къаддӕр нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй ма уыдон цардхъуаг уыдысты иууылдӕр. Уыцы бонты мӕнӕ ныхас бар радтой ӕмӕ мӕнӕ фӕсарӕнты хӕстыты чи архайдта, уыдон номӕй загътон, хатыр ракуырдтон, загътон ӕй Белые ангелы Беслана, простите нас. Ӕмӕ Ирыстон фыдбылызтӕй цух уӕд.